Kimukhawmsak i biak Pasian minthanna ngah ta hen. Tua Jesu itna hangin ah tuni in ah hih munah hong ding thei ka hi a, Pasian a it mahmah, Pasian tatsa, Jesu tatsa, thu um mi siangthote tawh hih bang hun pha ka ngahkhop manin ah i biak Pasian hong itna phatcim thei lo in ah a tawntung in ah a phat nuam den. A thak a thak Topan amah itna tuni in ah no tawh kimukhop tak ciangin ah a thuk zaw amah itna hong hilh hi. Tua Topan minthanna ngah ta hen. Hi in ah den in ah siapan zong hong gen in ah ka min pen Koppi hi in ah, min neu maw, ka min neu hi in ah, ka minpi pen bel Thawng Kop Tung hi. Thawng Kop Tung hi in ah ka pianna pen Lamzang khua. Lamzang khua hi in ah ka pu a thei hi takah kum hamsa pawlkhat in zong thei kha ding hi. Ka pu pen Pu Dam Lian a cih ko khua ah thu um masa penpen Pu Dam Lian, 1920 kum in ah a sanggam teng a nu a pate nusia in ah Jesu honpa le gumpa a sang ka pu Dam Lian hi. In ah ama sung pan, ama suante ka hi a, tuni in ah zong to tua hang mah tawh kizui toto Pasian hehpihna sang to in ah Pasian in ah ama nasem ding in ah cing lopi hi mah ta se leng Bible Society hih Lai Siangtho nasepna ah Topa in ah kei pilna in cin zo kei mah ta se leh ama ding ka kizat nopna le ama ding ka kipiak nopnate hong theih ahih manin ah tua hih leitung pilna in a bat zawh sese lo hang, ka muh ban sese lo hang, ka ngaihsut ban sese lo hang, Topa in ah hih bang mun thupite ah Topa in ah hong koih tak ciang, hong zat tak ciang in ah i biak Pasian min ka phat a, tua Pasian it nuam semsem hi ing. Amen. Halleluiah. In ah tangval ka hi nawn kei a, tangval hi nawn lo in ah zi khat nei in ah tapa nih le tanu khat nei hi ing. A ta, ka ta u pen tun tan 6 ding hi ta in ah a lai pen tan 2 ding hi in ah a neu pen mucu ding hi. Tu laitakin ah Zangkong ah Zuzana U Yim Miu daw, ei Zomite khuapi a cihna na om hi ung. Pawlkhatte bangin ah Uih Ngin Miu daw ci lai hi. Tua mun a teng hi ing. Nasia lua, thungen khong tam lua, thungen phuaih bang tam lua i cianga maw, Pasian bekbek kilo kei i cianga tua hanga Uih Ngin Miu daw kha khuapi a kici zen hi. Tua mun a teng khiukheu kha ka ih manin hampha kisa ngiat hi ing. April, February kha 25 ni in ah tua mun ah piang in ah tua ma tham in ah tua ma kum 7 sung vilvel pen Bible Society zum ahi, Suli Phialan, Zangkong a pha ngeite in thei ding uh cin a, Suli Phialan ka biak, ka zumpi uh hi in ah zum nungah kuata om in tua uh kuata kum 7 sung bang Topan ngomsak in ah omkhuan hong pia hi. Tu in ah bel innsap in ah ko le ko in ah a ding hi ta hi ung, Topa thupha tawh. In ah TBCY ah den in siapan zong gen, TBCY ah pen worship leader le assistant choir leader thuahkhawm in ah sem hi ing. Tu laitak tu kum sung ka tavuan tua hi. Zum a bel ka sep pen bang hiam cih leh Lai Siangtho a bu lian hong piankhiat nading, a bu lian a i ngahkhiat theih nading, i sim theih nading in ah Lai Siangtho gentehna in ah Falam Lai Siangtho bang hi leh Falam Lai Siangtho amau bata pian kamlekte in ah translator te in ah limtakin ah a lungkim zahkhop vua limtaka a bawl khit uh, a et khit uh tak ciang, a et dik khit ciangin ah ken a bu lian hong suahkhiat nadingin ah a bawl nasep pen keima nasep hi. Hi in ah a bawl tua nasep pen bel mit kizang kinakzat mahmah hi manin ah khat veivei tak ciang i lutang bang na ngaungau hi. Okay, ka gen ding khat a bang hiam cih leh hih munah kong din theihna, kong pai theihna maw. Hi in ah Bible Society munah sem ahi i siapa Sia Khoi Lam Thang, ama i deihsakna le itna, ama i angvanna zong hi. Ka lawmte un zong Topa i phalna nuai-ah a khuan hong pia in ah kuamah in ah hih bang khuan kha thum, kha nih bang, kha thum bang a la ngei lo, uanthan tu ciang dong nasemte lakah, a la nai het lote lakah kei Topa in ah kei a khuan a zi hong pia in ah hih bangin ah gospel pai theih nading hih thumanpha, Lai Siangtho bu limtaka hoih theihtheih a suahkhiat theih nadingin ah tentan kate kal thum bang Dallas khua ah, Dallas, Texas, Dallas, Fort Worth ah hong kahsak ngiat in ah kal thum sung sitset March kha 25 panin ah April kha 18 ni dong kah hi ing. Tua khit tak ciangin ah kha nih ka neih a khuan teng pen hong zangin ah note tawh hih ci bangin ah hun manpha Topan hong pia ahi hi. Tua ahih manin siapa Sia Khoi Lam le ka lawm naseppihte tungah zong nakpi takin ka lungdam hi. Bek tham lo in ah, si San San le siapa tungah zong nakpi takin ka lungdam, siapa le pawlpi upa, Pasian a it thu um mi khempeuhte tungah nakpi takin ah lungdam ngiat ing cih pen hong gen nuam ngiat ing ei. Hi in ah Lai Siangtho bu a piankhiat nading a sem ngiat hi in ah, nisim in ah Monday to Friday, Nipi khuavak ni panin ah Ninga ni dong computer mai-ah tu gige in ah, a tu zo ngiat pawl hi ung, paikhia ngei, paikhia mel lo in ah, tut cih taka tu hi in ah, nasep om ciangin ah tua bangin ah om thei hi ung. Khatvei bang pen bang, ka lung bang om hiam cih leh, 2011 lai, a zing cianga pen siapa pen Korea Lai Siangtho a kiprint cianga pen, a kithoh cianga pen Korea a kithoh hi. Tuang Korea thoh ka hih ciang vua, tua munah thoh ding ahih manin ah, a zing cianga pen siapa pen Korea pai ding hi ta. Lai Siangtho a man pua nuam thoh ding, ei Tedim Lai Siangtho le Falamte Lai Siangtho, tua bawlkhawm in ah hih in ah, ka sepsep kei leh manlah mahmah ka hih manin ah, na semsem semsem in ah zum a tu in ah, ka hih hih, ka hih hih leh khuavak bang phawk nawn lo hi. Zan khuavak dong in ah Topa in ah tua bangin ah hong sem zosak in ah, ka nuntakna sungah tua banga na ka sep pen tua bek, tua bang tangthu hoih khat Topa in ngatsak manin ah i biak Pasian min ka phat hi. Ka khan in ah cik ciang zong tua bang ka ngah kik ngei diam cih ka tel nawn kei a, ahi zongin ah khuavak dong in ah Topa in ah na a sem zo dingin ah keima nuntakna thupha hong pia in hong zat khak manin ah, Lai Siangtho a sawhkhiat theih nadingin ah Topa in hong zat khak pen hampha ka kisa lua hi. I biak Pasian min thanna khempeuh tang ta hen. Hi in ah kum 10 cing ta in ah ka sep zawh kum 10 sungah gen ding tampi tak, teci pan ding tampi tak kawmkal ah tua khat hi in ah, tua khit ciangin ah a dang khat leuleu bang hiam cih leh, ko zum Bible Society Myanmar naingan ciansa ten Lai Siangtho, Kawlgam bup Lai Siangtho kipawlna, Lai Siangtho khen kipawlna cih zum pen 2016 dong pen bel ko a hi lo hi, ko a hi nai lo hi, ko min tawh om lo hi a ci nuam hi. Ko min tawh, Bible Society min tawh om lo in ah, British and Foreign Bible Society min tawh om hi. Om gige in ah, tua tak ciangin ah, hih ei min tawh, a me pauh, Kawl pau le a me pauh mate, ei min tawh om theih nading, Bible Society min tawh om theih nadingin ah vaihawm ding hi hang ci in ah, upa vaihawmte in ah, ka board te un ah, upate in ah hong gen in ah, hong gel uh tak ciangin ah tua mun ah thu khat hong om in ah bang hiam cih leh, hih dan a lan ciang khat om hi, hih dan lampi khat om hi, ngah theih nading lampi khat om hi ci-in hong gen uh a, tua in ah bang hiam cih leh, kei le Sia Khoi Lam pen thunei kineih ding. Thunei kineih dingin ah taya yong ah va pai ding. Kei pen taya lu. Kei pen thudeih, a thudeih pa, a thunei nuam pa, tua ciangah Sia Khoi pen taya khan. Cih dan a kineih ding, tua tawh hih hih dingin ah, a sawtna ciangin ah, a me pauh pen hong kipia ding hi, ci ahi ve maw. A kineih ngiat. Tua ding pen board ten hong hopih tak ciang, board ten ah hong hopih lian tak ciang, kei zong lah a thu, tua dan taya yong lah kitung ngei lo. A kitung ngei lo, a kitung ngei zong hi lo. Lau la mel la thei lo, lau loh na mel la thei lo. In hong gen uh tak cianga, a dang bel thei lo. Launa cihte khawng, lau lohna cihte khawng ngaihsun se lo in ah. Aw, tua dana ngah theih ding ahih nak le bel, a bangbang ahi zong kei kipia nuam ing. Ci-in ah kei hong hopih tak ciangin a ut ding hiam, hong ci mawk uh ahih tak cianga, lauhuai ding maw, lauhuai lo ding ken thei keng. Ahi hangin ah Pasian a ding ahih nak leh, i zum a ding ahih nak leh, Lai Siangtho zumpih a dingin ah a me pauh ngah nading ahih nak leh ut mah ing. Ci-in ah oltakin ah sangsuk ziau hi. Ka sangsuk ziau mah, na tawh mah kizui in ah Topa'n hong ompih in ah, taya yong bang khat vei va tung man hi ing. Zangkong ah Ciauhtada myone sungah zum sungah va pai ngeungau hi ing. Amau pen hong gen khin, nang na lau nading om lo hi ing ci kei, gensa sitset hi. Lau lo ding hi teh, bangmah ciang lo, ciang se lo ding. Na maisuah khawng zong bangmah, hia, nang hih ding pen bel a om ziau ding, hong pai ziau ding. Hong sap uh ciang a mai a pai ding, cih teng hi cih hong gen kholh sinsen nangawn. A mun ka tun cianga lau kei maw kei. A taya yong hih thukhen zumin thu a neih, bang ci dia, vang khat a neihna. Tua om kei in ah lau kei pian khat a om in ah, ei, bangbang ahi zong ci. Kei le kei kibawl tawm kei in ah, hong sap lian ciang va pai kei in ah. Amau bang i kian ngam pha lo, hong ngen gige i cianga, thu hong bang teng hong don tam maw ci. Ama dot ngak in hong ci mawk uh ahih ciang, te Sydney te in ah hong gen khit, hong gen sitset ahih ciang, hong dot ding ngak gige in hong ci mawk ahih cianga, kei zong ngak, ka ngak gige le bangmah hong dong thei mahmah lo ahih cianga, bang ci tam maw ci. Sawtna cianga hong dong gen uh in ah, a dang Sydney te hong gen dan a, amau hong gen dan a, tua dan, tua dan a phi gen in a, amau hong dot dan a phi, tua dan a om in a. Tuhun tak ciangin ah Topa hehpihna thupha hangin ah a me pauh Bible Society min tawh lian in ah Topa in ah tun ko siapa tawh haksak kawmkal ah Pasian min a ding le hih Lai Siangtho zumpi ngiat itna hangin ah tua bangin thu haksapi tak ka nawk uh hangin ah Topa in hong ompih in ah Topa in kithuahpih ta in ah tu in ah a me pauh Topa in hong ngahsak ta hi. Tua Topa in minthanna ngah ta hen. Mailam ah na lianpi Topa in ah hih tungtawn in ah kisem thei ding na hi hi. Ei a me pauh ei min tawh om kei peuhmah leh pen bel bangbang i sep hangin a piang lo ding thu hi. Tua hi manin ah tu in ah zong Topa thupha mah tawh a me pauh ko min tawh om theihna Topa in ah a me pauh hong piak khit tak ciangin ah tun zum inn zong ka puah laitak uh hi. Zum inn puah ngekngek in tu laitak a sungah puah teng 3000, teng 3000 bei a kipuah laitak hi. October kha tak ciangin ah a man ding hi ta hi. Hi in ah Topa thupha tawh tua bang vai thupite ah Topa in ah hong dinsak hong zatkhak manin ah hampha ka kisa ngaungau a, Pasian nang a ding nong zatkhak, nang a ding ka kipiakkhak, nang a ding ka lungsim khempeuh ka piakkhak, ka kiphalkhak, lungdam si ngei maw ci-in ah Topa min ka phat a, i biak Topa Pasian tung lungdam ka kohkohna ahi hi. Hi in ah ka zum nasepna pen tua dan teng hi. Kum 10 sung ka sepna sungah zong Topa in ah Lai Siangtho bu a bu ngiat in ah, a mimal ci-in a bu ci kei ni in ah, a minam 10 val bang a dingin ah kum 10 sungin ah Topa in hong thoh zosak, hong sem zosak hi. Hi in ah hampha kisa zungzung in ah hih bang munah ka ngah theihna pen a dang thu om lo in ah, dena ka gen mah bangin pilna siamna hang zong hi lo in ah, Pasian in hong itna le hong hehpihna, ama ding ka kizat nop mahmahna, cing kei ta se leng ka hihna khempeuh Topa nang hong zang in, nang a ding bekin kizang nuam ing cih Topa tung ka kiamna lungtang pen Topa in hong tel lua ahih manin ah, ngah zawh loh ding dinmunah Topa in ngahsak thupha hong pia in ah, hih ciang dong kum 10 sung dongah Topa in hong tonpih bek tham lo, mailam ah zong tua Topa mah in ah hong kithuahpih, hong kalsuanpih toto ding hi cih gen nuam hi. Tua khit tak ciang Bible Society min tawh zong kong gen nuam bang hiam cih leh, no ZCC ten, pawlpi ten zong kum sim in ah ZCF min tawh hiam thei keng in ah, Bible Day, Lai Siangtho Nipi tak ciangin ah khasum hong khak zel ding hi uh teh. Ken na min uh ka muh lian loh hangin ah, ka simkhiat loh hangin a om ngelngel ding hi. Hi in ah tuni ciang dong Bible Society na panpihna uh, nong kithuahpihnate hang un ah, nong panpihnate hangin ah, mai pankhopnate hangin ah na lian tampi takte kisem zo hi cih pen mangngilh lo ding hi uh teh. Lai Siangtho Pasian kammal, Jesu itna, Jesu hong gupkhiatna thupha mite in a tel semsem theih nadingin, i Kawlgam sungah nasia takin ah gupkhiatna thupha a kigen theih nadingin ah ko zum, Lai Siangtho nasepna zumpi pen Topa in ah a thupi mun khatah hong koih ahih manin ah, Lai Siangtho nasepna ah zat ding ahih naknak leh Bible Day hong tung ding, mai ciang zong Bible Day hong tung ding, Lai Siangtho Nipi hong tung ding, August kha ciang tung ding ahih manin ah, tua tak ciang i sit het loin a tam theithei sumpi na khia ziahziah lai un. Lai Siangtho nasep pen, Lai Siangtho pen kisam denden hi. Bangzah bangzah i thoh zongin ah kisam hi den kei hi. Kicin hun cih mahmah om ngei lo hi. Ahih manin ah tua mun a dingin ah, tua ministry a dingin ah na tampi tak i sep ding, piakkhiat ding kisam lai hi cih pen zong hong lungdam hong ko nuam le hong hanthawn nuam hi ing. Topa in ah thupha hong pia kim hen. Hi in ah tua khit tak ciangin ah ci ni ei. Pawlpi suak ka khialna, pawlpi suak Topa hong zatnate tawmkhat hong gen nuam ing. Pasian hong kithuahpihnate mu toto in ah, Topa hong kithuahpih to in ah, tu laitak worship leader le assistant choir leader semkhawm ka hih mah bangin ah, worship leader bang pen sep hun sungah haksatna zong tampi tak om hi. Genkhiat ding a kilawm a om pawlkhat om a, genkhiat loh ding a kilawm zong pawlkhat om hi. Hi in ah tua bang tengteng, tua bang tengteng a nuam lo ci se leng, a deuhdeuh ah AG lam ahi lo, Pentecostal ahi lo, tuiphum deuhdeuh teng pen bel, ko pen bel ka khankhiatna uh ci hi lo ci mai ni. Kisek peuhmah lo ka hih ciang vua tua bang teng lakah kikhangto ahih manin ah haksat hun tampi tak om hi. Ahi hangin ah Topa in hong ompih toto, hong kithuahpih toto in ah, hun khat lai in ah a deih lo vangvang, a deih lo, nuam a set lo pawlkhat bang pen tun a suk mahmah bawlin Topa in hong koihsak ta hi. Amen. Hi in ah Topa ompihna, Topa in hong kimusak toto, thupha hong pia toto in ah, hih bang lakah ka khankhiat pen Topa in hong khankhiatsak pen hampha kisa zungzung ing. Amen. Thuak lai-in bel haksa mahmah, i phul lai-in haksa mahmah ta se leh Topa hong ompihna nengno khat hong muhsakna lian tawh tua khempeuh pen kimangngilh zo lel hi. Tua ahih manin ah tu hun tak ciangin ah phatna le biakpiakna, praise and worship cih pen bel ko hong pai le uh cin, nong cih uh ciangin ah TBC hong pai hamtang le uh cin, tha la khawm ding, Pasian phat khawm ding hi hang ci hong sawn nuam ngiat hi ing. Tu-in ah siapa a kipan, siapipa, sia Khoi, sia Enno a kipan, sia khempeuh pen phatna le biakpiakna om loh a theih loh hi ta hi, a ci ta uh hi. Amen. Om loh theih loh hi ta hi, om lo in ah biakpiakna kipan ngei lo ding hi hang. Ci ngiat in ah a thupitna zong thei bek tham lo, mipi khempeuh zong lunggulh bek tham lo. TBCY bek hi lo hi, tu hun paizia na hi ngiat cih pen America kong zin tak ciangin ah mu hi ing. Bang mu ka hiam cih leh EBC te nangawn in zang nak zat mahmah hi. Ei gam lamah ci mai leng amau le amau a om mate, kigensiat nai lo a, ei dinmun i genna hi in ah, hih lam bang a pen bel Maryland a te bang na sia sa ngiat hi. Hi in ah tu laitak hih phatna le biakpiakna tawh Topa in ah na tampi tak a sep laitak hi a, Topa in ah hih hun sungah ama hopihna, ama i lamlahna tampi tak hong lah hun ahih manin ah praise and worship peuhmah pen bel, kei bang, kei nuntakna sungah tampi tak ka phulkhak om banah, mailam ah zong Topa in hong lah lai ding thupha tampi tak mu khol khin ka hih manin ah phatna le biakpiakna i thupitna pen ken na sia sa lua, thupi a sa lua hi ngiat hi ing. Tua ahih manin ah hanciam nopna mate, kizat nop semsemna thupha Topa in hong pia semsem hi. Hi in ah America kong zin tak ciang bang ka phawk thak om hiam cih leh, no pawlpi kong tun sawnsawn tak ciangin ah bang hong khang semsem hiam cih leh, Dallas ah hong tu ka hih manin Dallas ah kong tut tak ciangin ah community church, Zomi community church cihte, ahih kei leh fellowship cihte, tuate khong pen nom dimdem, nom dimdem in ah ka lungsim sungah pen bang hiam cih leh, amah tu Kawlgam, ei Kawlgam suak kik ciangah, Kawlgam pan hong pai ciangah Kawlgam dan a ngaihsun pai in ah, Kawlgam khuak tawh ngaihsun e. Ka ngaihsut leh a Kawlgam lamah hih dan community lah om lo a, a fellowship lah om lo a, bang khi kei a leh hihte pen, Zomite pen a bangci kimang gawp a leh ci ka lungsim sungah om in ah, tua kawmkawm a ngaihsun bek hi lo in thu ngen in ah, thu ngen a kawm om leh Topa in hong phawksak thu in bang hiam cih leh, community fellowship cih peuhmah pen bel a Pasian i deihdan hi zaw cih pen Topa in hong phawksak hi. Amen. Tua Topa khut pen phat khawm ni ei. Amen. Bang hong phawksak mawk hiam cih leh community fellowship cih peuhmah pen hun khat tak ciang tawntung pan a tawntung vangamah i neih ding na hi mawk hi. Topa in tua hong theisak lian hi. Pawl namkim kibawl, kigawm khawm a, kua pawl, kua pawl kici lo a, Pasian maipha, Pasian phat khawm cih peuhmah pen Topa in hun khat tak ciang i neih ding, tawntung pan tawntung dongah ama min i phat ni tak ciangah i neih ding hunte hong kisin kholkholsak, rehearsal hong nei kholkholsak ci-in ah Topa in hong telsak hi. Amen. Tua ahih man community no pawlpi bang pen thupi hong sa ngiat ding. Tua mah vangam mah masuan ding hi hang. Leitai lo in ah vangam i biak Pasian bang deih hiam? A pawl cihte hi lo hi. Fellowship, pawl namkim, mi namkim in ah Pasian min phat a, Pasian biak khop ding hun ahihna pen Topa in hong theisak semsem hi. Tua man hampha kisa ngiat in, no hih banga practice a nei lian, vangam nopcipna a ciam lian pawlpite pen hampha hong sa zungzung hi. Amen. Bang, hih pawlpi bang om suak leng mah uthuai phial mawk hi. Hi na hampha hong sa ngiat hi. Tua peuhmah Pasian bek i lungsim sungah koih ding hang a, pawl lungsim peuhmah cih pen suaksak ngei lo ding hi hang. Ei pen vangam malepte hi hang ci ngiat ni ei. Amen. Halleluiah. Hi na hampha kong sakna le practice vangam malep taktak pawlpi in heihna uh nasia takin Topa in hong phawksak manin ah ka lungdam in ah America kong zin no kiang pan bang ciah vingveng hi leng met mahmah ta hi. Amen. Hi na, ka tawp nading in ah Topa in ah la hong phuak, la hong pia in ah, zani zong tette ci pang ing. Topa in ah la hong pia in ah, la hong phuaksak in ah, la ka phuah khui sungah bel tun dawng thum khawng bek om pan hi. Phat den ding a cih la, tua ciangin ah hong sawl a cih la. Hunte nung khingkhing kuankhia meng ni lo maw? Palai ni a sawl loin hong bei ding kuan ni lo maw? A cih mission la hi na, gupkhiatna thu gen ding la hi na, no pawlpite thubulphuh bang tawh kituak mahmah hi. Tua la Topa in hong pia sangpi in sa in ah YouTube tungah na en leu cin om ding hi, hong sawl a cih. Ina tua khit tak ciang hong muang in a cih zong phuak, Topan hong phuaksak ina muang in a cih bel tun hong suak, tuna hawmhawm ta ina Sanlun, lasiam Sanlun khui sungah hong kihel muang in a cih la hi ina, tua zong khui sungah Topan ah dawng thum, dawng thum bang bek om pan hi. Mailam ah zong Topan ah la thak tampipi hong piak ding pen ka kiamna le ka thungetna ka upna hi. Ina tun muang in a cih pen ken hong san ing, muang in, muang in hong san ing maw. Sak ding bang tam lua ina, a thum bang sa leng bel piang kei ziahziah len cin. Tua muang in hong san ing ina, khutbetna tawh Topa muak khawm ziahziah ni, amen.